magsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI, magatugang oras, 6 minutos pasado alas 9. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini hatod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health Iriga City. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga dugang maray na pag-aaga sa Indugabos, ini po ang programang Bicol Connection. Ngunyan po nga Biyernes, special anal daw ngunyan mga dugang Kuyan, kasiributan po duman Siyudad Canaga in connection kan Piña Francia Translation. Good morning po sa Indugabos. Payo palang digding background yan, Bicol Connection. Anyway, ano man po ang sa Indo pinaggigibong ngunyan, sana nasa marahi po kamong kamugtakan ngunyan. Siyempre, yon po ang sa tuyang pagurulay-ulay, resibikan mga report, sali sa tuyang mga pagribang ngunyan. Asin man, siyempre, yaon po ang iba pang mga impormasyon na sa kuya pong ipapaabot sa Indo ngunyan na pagka-aldaw mga tugang alas 9, abot ng alas 11 ni na pagkaaga. Edi po ang programang Bicol Connection. Kompleto po ang persakan RPN News Department, pati naman Technical Department. And mga pag-iriba niya to, yaon duman sa Siyudad Canaga, tangani pong magbariwas po. Ano magbariwas? Magpabot kan mga report, dapit po sa mga nangyayari, kaganapan po, poon niya na agabot po nga siya na pagkabanggi. Lalo na po at yan, pinaka-sentro po ang Siyudad Canaga sa gigibo na traslasyon na prosesyon. Sain man po kamong parte kan na Ringconada area sa mga yaundigdi sa Siyudad Caniriga, sa probinsya nin Camarines Sur, dyan po sa 3rd District Canalbay.
Asin syempre sa mga naka-monitor po sa muyang live streaming, kami po nadadangog sa pagikan sa muyang Kansaindong Transistor Radio sa 1332 sa Pitan. Kansaindong mga radyo AM band po kami mga tugang. And syempre sa bayan man po kaming naantabayanan sa samuyang live streaming. Facebook Live, sa Twitter, asin man sa YouTube. Worldwide pong naantabayanan ang RPN DCKI para po makapagserbita sa satuyang kapwa Bicolano, lalo na po sa mga taga-digdi sa Iriga City. Kaya welcome po sa pangaran mga tugang ni Engineer James Anoco sa main control, si Ricky Sagayap sa information, and siyempre yaon man ang samuyang station manager, OIC station manager Ma'am Kaligasyon, kasabay naman sa pagiging admin. Ang technical crew mga tugang sa pahinginot ni Engineer Abilin Dontoralio, yaon naman sa transmitter side, and si Jimmy Guanzon, o siguro si Tunay Saison na yaon naman, shout out na sana. And si Engineer Chaboy na obra, patoy-atoy na po duman sa Siyudad Canaga para po mag-receive ka ng mga impormasyon, reports na sa iyaman pong ipapaabot po digdi sa RPN DCKI mga tugang. Malinaw po malinaw po na madadangog po nindoan mga informasyon sa pagipokan sa tuyang mga pag-iriba mga tugang sa News and Information Department kan RPN DCKI. Sa Naga, yaon naman si Karondang Atiglenda Capalos Biares, si Karondang Philip Baracena, si Diggs Martinez Jr. Junior man pala nini si Diggs And siyempre ako po sa indong amigos sa radyo, ini po sa indong Karonda, ini po si JB, June Verde Floor. Nagpapaabot po sa indong welcome po digdi sa tuyang programa ini ang Bicol Connection. Hoy, Christmas na ngunyan Pet sa 8 na kan na bulan na September mga tugang, pag nagabot na ngayon beer month, nagbabadya na ngayon Christmas. Kaya Merry Christmas na sana po sa Indogabos Kaya pala si Jose Marichan luminuwas na sa longga sikat-sikat na naman ngunyan si Joe Marichan pag kantakan sa iyang alangan man magkanta na lang ako digdi sa programa. Kadakol kita mga informasyon mga tugang at yan at ngunyan po inianinapod na ko yan inianinapod na special radio special coverage kan RPN DCKI mga tugang. RPN Radyo Ronda DZKI Special Coverage. Mapo na po kita ngunyan sa special coverage sa mga pag-iribata. Sabi mapaabot niya kami nin situational report dyan po sa Siyudad Canaga. Dyan sa Naga City mga tugang, may mga lugar po dyan na isinarado na po. Isinarado na po mga tinampo. Lalo na po dyan sa kasentrohan kan Naga City. Kaya mga maduman po mga tugang sa kuyan sa Siyudad kan Naga, dapat arabon po nindo kung ari na mga lugar isasarado. Dahil po kamo dyan pwedeng magpaagikan sa indong motor, ano man na klaseng bihikulo po yan, unless na ang ambulansya, kung igwapong emerhensya, pwede pong makaagi dyan dyan sa mga tinampong isasarado dyan sa Siyudad Canaga. Sinarado na po kasubago pa, alas 8 nin pagkaaga mga tugang. Maray pang ulitin niya to sa mga tinampong sarado dyan sa Siyudad Canaga. Kung mapasiring kamo duman, aram po nindo kung sain kamo maagi, sain kamo maparada
kaan sa indong mga bihikulo. Kapag arog kaining lalo na sa traslasyon mga tugang, ay nako, kadakol po talaga kan mga nagpapasiring duman sa siyudad Canaga. Ang Magsaysay Avenue, itong Magsaysay Avenue, so pasiring duman sa Basilica. Ayan po ang kalabaan kan Magsaysay Avenue. Pagabot duman sa may tulay, kung palawag ka mo siyudad Canaga, sa may tulay, Sir Inutan, o duman na so Old Shrine kan Piña Francia. Our Lady of Piña Francia mga tugang. So simbahan po duman. Piña Francia Church duman sa may arani sa Magsaysay Avenue mga tugang. Tapos arin pang mga saradong tinampo duman. Ini pong Dayangdang corner Colgante Bridge. So sarado po yan. Dayangdang na yan, tapasiring na po yan duman sa may pasiringo na po yan duman sa may gasolinahan, derderetso na po yan duman sa Basilica. Ini pong boundary kan Piña Francia, corner Magsaysay. Sarado po yan ngunyan. Dahil po kamo dyan makaka-penetrate, dahil po kamo dyan makaka-agi mga tugang. Arin pa pong isinaradong tinampo duman, ining Magsaysay Balatas Road. Atubangan po yan kan gasoline station. Duman po sa Magsaysay Balatas Road mga tugang. Ining MT Villanueva Avenue, corner Jacob Street. Dito bagang may sarong People Smart. Tubangan. And arin pa, ining Elias Angeles Street, corner Jacob, fronting USI mga tugang. Sarado po dyan, dahil po kamo pwedeng mag-agi dyan. Iyan, isinarado, tanganing maayos na po ang tinampong yan, kalsadang yan, tayo naggayo ang agihan mga tugang kan traslasyon. Pagpoon duman sa Piña Francia Avenue, mapatuyatoy po yan duman sa kasentruhan kan Siyudad Canaga, malibot duman sa may parte kang Merkado Publiko, People's Market, tama ba ako? And derderetso na po yan duman sa may parte kang Elias Angeles Street. Abot duman sa may parte na po yan kan haranina sa Metropolitan Cathedral, Elias Angeles Street. Kaya sarado po yan mga tugang. Arin pa, itong Barlin Street, corner Prieto Diaz mga tugang. Tapos itong corner Arana Street, corner Dimasalang Street, corner Barlin Street. Gabos po yan duman sa may parte kan Barlin Street po mga tugang. Ining P. Burgos, corner Barlin Street, Santa Cruz, corner Iglesia Street. Yan, sarado pa po yan. Sinarado po yan kasubagong alas 8 nin pagkaga. Ining Pangadiban Drive, corner Dinaga. Tapos Piña Francia Avenue, fronting ining sarong Bistadong Drugstore. Pangadiban Drive, corner Blumentritt. Yan po ang mga saradong tinampo duman sa sentro kang Siyudad Canaga mga tugang. In koneksyon para malinig po ang kalsadang naunang bitan. Lalo na po sa agihan kan traslasyon po duman sa may parte kan Piña Francia going to Basilica o going to Metropolitan Cathedral. Igwaman mga sarado pang lugar o tinampo. Sabi nga ni Ken, expanded road closure. O duman sa J. Hernandez Avenue, corner Arana Street. Tapos ining corner Prieto Diaz Street, corner Santa Cruz. Gabos po yan sa J. Hernandez Avenue mga tugang. Kung mahapot ka mo sa inapalan nga kami, pwedeng mag-parke kan sa muyang motor, tricycle, o owner type jeep or ano pa man na klaseng lulunadan po yan mga tugang. O ini po ang mga pinagdesignar na parking areas, parking space dyan po sa Siyudad Canaga. Duman sa compound kan LCC Felix Plazo. Ayan, nakadesignar po yan na parking space.
O sa SM City Naga, Robinson Naga, medyo hararayo na ang Robinson Naga sa kining SM. Duman sa sentro kan gigibuhan agihan kan traslasyon. Kaya malakaw ka mo. Digdi maluluwas so patagalan nin resistensya. Ang SM Naga, mabaybay ka mo duman sa may kuyan. Anong street nga niyan? Pasiring po duman sa sentro kang Naga City. Malakaw ka mo. O kung ka mo man duman sa Robinsons Naga, medyo hararayo to. Pero kung gusto nindong medyo hararani, dahil na kung magagilig di sa may SM, sa may kuyan, CBD, Central Business, or ining may mga auto dyan sa may SM. Dahil na kung magagi dyan kung yaon kamo sa Robinsons, duman na sana po kamo pasiring duman sa may maag kamo nin release ng tren, pasiring duman sa may Dinaga. Pasiring na po duman sa harani sa Merkado Publiko. Kan Syudad kan Naga. Tapos sa inpaan pinagdesignar na parking space po mga tuga. Sa Civic Center, medyo hararayo ini. Duman ni sa may harani, pasiring duman sa may City Hall. Duman po ang parking space mga tugang sa Civic Center. Ateneo Avenue, medyo harayo po duman. Then P. Santos Avenue. Magpili na sana kamo kung saan po nindo gustong iparadaan sa indong lulunadan mga tugang. Para at least po makadalan kamo. Kung gusto nindong makarani-rani duman sa kasentrohan kan Naga City, kung gusto po nindong medyo makarani-rani, pasiring kamo duman sa duman sa Metropolitan Cathedral, duman po ang pinaka tapos ka na traslasyon, duman kamo sa Ateneo Avenue. Bahala na po kamo. Basta ining mga lugar na pinagsambit niya itong mga tugang, ini po ang mga lugar na laan para po duman sa mga may bihikulo na mapasiring duman sa Syudad kan Naga. In connection po kini yung traslasyon procession, nagigibuhon mga alas 2, alas 3 nin pagkahapon mga tugang. So ayan po para medyo malinaw, may mga tinampo duman na one way. One way po ang tinampo duman. Kaya may mga signages man po yan mga tugang. Ini pong traslasyon procession mga tugang, mapo nini duman sa may Piña Francis Shrine. Duman po ang anaagihan kayan. Then pasiring duman sa Metropolitan Cathedral. From Piña Francis Shrine mga tugang, ang traslasyon, maagi po yan sa Piña Francia Avenue. Ining kalabaan na inikan Piña Francia Avenue and aagihan sa rumpang simbahan dyan, and then mabirik po yan duman sa may pasiring sa Elias Angeles Street. Yan, pasiring sa Elias Angeles Street, and pasiring na po yan duman sa Metropolitan Cathedral. So ayan po ang naagihan kan traslasyon mga tugang. Kaya kung kamo po halidigdi sa Iriga City, siguradong dahil na po kamo makakalaog, pasiring duman sa may parte kan Magsaysay Avenue, sa may parte kan Panganiban Drive, tapos abot kung kamo maagi, abot duman sa may Rojas Avenue man, digdi sa may parte kang diversion, abot lang kamo duman sa may parte kang General Luna Street po mga tugang. Sa rinutan kan tulay, duman sa General Luna Street. Kaya iyan
si mga parking area, sabi ko na nga ni, kung narani ka mo sa Metropolitan Cathedral o duman ka mo sa Ateneo Avenue ta medyo pag park nindo duman, malakaw-lakaw ka mo, pasiring na ka mo duman sa Metropolitan Cathedral. O kaya, ini man na, kayan, ining iba pang mga space, kung duman ka mo sa may SM, Robinson, medyo hararayo ka mo mga tugang. Ano? Abad daw ta, igwa kita nin report, ngunyan mga tugang na pagkaaga. RPN Radyo Ronda DZKI Special Coverage. Report! Si Karandang Glenda Capalos Biares sa Glenda. Good morning, please come in. Salamat, JV. Good morning sa inyo, siring man sa mga nagantabay sa kuya. Yan ako rin sa tangod na gayo kada DepEd School Division Office sa Pili. Di na nagpupuon ang traffic congestion na karondang JV. Correct. Kuya na, amay pa kung naisipon mga 9:30 ang kasaributan sa Naga at yan pang alas 3 ni hapon. Pero sa kunya nagpapamapi na nin dikit ang gurumok na bulos kan mga lulunadan. Medyo kaya traffic kung na pagkaaga. Medyo kaya Ate Glenn medyo sadit ang tinampo diyan palaog duman sa sentro kang Naga City. Medyo sadit po yan. Pero kung igwa ka nin sa diring auto, pwede ka na lang maghanap nin alternate road ang aning madali kang makapasiring sa sentro kang Naga City. Iyo nga ni karondang JB tibada ra chan ta anyway medyo madistansya pa man ako sa Ciudad Canaga. Pinagpunan ang road closure para po sa translation procession. Ngunyan na alas 8 kasubago ka rondang JV. Alas 8 na yung pagkaaga, ngunyan pong petsa 8 ang translation na procession ang closure kan mga mayor na tinampo sa Ciudad Canaga. Pinagpunan kasubago. Magsaysay Avenue, sarado po ini. Kung sa inman, saro ini sa mga mayor na pinag-aagihan, Magsaysay Avenue, ang Dayangdang, corner Colgante, boundary of Peña Francia, corner Magsaysay, Balatas Road, ini pong MT Villanueva Avenue sa Jacob Street, Elias Angeles Street, corner Jacob, Pamping USI, and Barlin Street, Gabusini Sarado, P. Burgos Street, to Barlin Street, Santa Cruz, corner Iglesia Street, Pangadiba Drive, corner Dinaga, Peña Francia Avenue, Siringman, ini pong Panganiban Drive, corner Blooming Street. Yan ang mga sarado ng yan na pagkaaga. Abot na ini at yan na pagkabanggi na ang kasagsagan kan kasaributan para po sa prosesyon mapon alas 3 min pagkahapon. Bigwa kan expanded road closure JV J. Hernandez Avenue sa J. Hernandez Avenue, corner Arana Street, corner PDS Street, and corner Santa Cruz. So yan ang mga pinagsaraduan na po na mga agihan sa Ciudad Canaga. Itong mga may lulunadan, siyempre, kung maparada ka mo, ang mga pwedeng parking spaces tabi, JV, na pinag-designar kan lokal na gobyerno Canaga, iyo ining Felix Plazo, dyan ini sa LCC compound. Ini pong sarong dakulaon na mall sa Naga, ngaranan niya to para dahil malito ang mga mahanap kan na pwedeng maparkingan. Sige na. Sa SM City Naga, and Robinson Naga, ang Civic Center, Ateneo Avenue, and P. Santos Avenue. Yan ang mga pwedeng lugar na makakapark ka mo kansendo po mga lulunadan. So yan, JV, ang magiging sitwasyon ngunyan na bilog na maghapon. Pero kung para po sa pagsarado ka mga tinampo. Kung may lulunadan ka tabi, Ate Glenn, para makapasiring ka duman sa cathedral, harahara ni, pag-abot mo digdi sa boundary kang nagapilig, wabaga dyan right side,
Ay gawa bagay dyan right side, maluwas ka, duman sa may party kan magsaysay, pasiring pa duman, and then going ka to Ateneo Avenue, duman ka maggaray para mas makarani ka duman sa may party kang Metropolitan Cathedral. Iyo, ka Rondon JB, pero lagpas na ako duman sa sinasabi mo. Alampas ka na? Maduman ako duman sa sa parte kan Peña Francis Shrine sa Old Shrine. Kung saan duman bagaan pagpuon kan prosesyon. Ano yan? At May mga alas stress nin pagkahapon o mga launa nin pagkahapon. Ano ang behikulo mong daradara mo niyan? Tabi karon nga Glenda. Anong behikulong daradara mo? Nakamotor ka lang? Ay, negative. Siyempre, kuyan, patod ako, siyempre, kan sa kuyang, kuyan, kaibanan, Rondang TV. Pero, pag-abot digdi sa may party kang magsaysay, ini bagang igwang Immaculate Church baga, magsaysay ka, siguro makiulay ka duman sa mga traffic enforcers na for media coverage para makaagi ka mo dyan sa magsaysay going to Peña Francia Old Shrine. Iyo, tibada siya. Anyway, pwede man gano'n na makiulay da. Sa pakiulay. Oo. Kita sa rubaga sa katuwang ninda para po Correct. sa aktibidad ngunyan na pagkahapon. Kaso bago nagkaiguanan nin solemn procession na pinag-aapod, alas 4 ni namin na pagkaaga, gikan sa Basilica Church, itong imahin kan Ina and Divino Rostro, pinagdara dyan po sa Peña Francis Shrine, kung sa inyaw na dyan, nagkaiguanin misa, and at yan na pagkahapon, o kaya ngunyan na pagkaudto, liwat magkakaiguanin na solemn procession na pinag-aapod. And then, celebrated mass, dyan ini sa Old Shrine, and Paris sa Bauleda, Peña Francia. And alas 3 din pagkahapon, iyon na po ang pagprosesyon, translation procession, gikan sa Old Shrine and Paris sa Bauleda, Peña Francia, Naga Metropolitan Cathedral. Yan ini po mangyayari at siya na pagkahapon. Asin siyempre, pag nakabot na yan, duman sa katedral, magkakaigwa paronin celebrated mass na gigibuhon. So yan ang mangyayari, mga tunggang NJV para po sa translation procession ngunyan na pagkahapon. Pero nakalatag na ang grabing seguridad. Dahil pa nangyayari, dahil pa nag-abot, ini po daw na ini, talagang grabe na ang preparasyon kan lokal na gobyerno kan Naga, Rugnapan Komitiba para sa seguridad na pinaglatag ngunyan na maghapon, intibad abuton pa inibanggi. So yan ka Rondang TV ang sitwasyon. Medyo nagkuyan. O ano ni? Ano ang panahon dyan? Kumusta? Mainit ba ang panahon dyan sa lugar mo na? Mainit ang kamugtakan kan panahon. Pero tibad at siya na hapon, magpreskoan na oras. Diyan baga sa Satuya, paghapon medyo nag-uuran nga ni. Correct. Tibad, daiman tadakunan mga mapartisipar para po sa prosesyon at yan na pagkahapon. O medyo nagluwag-luwag na, hindi sa kuyang samuyang kinakamugtakan sa mga oras na ini. Palaugon na sa sentro o palaugon na mismo sa Ciudad Canaga, ang location ni JV, ngunyan na Pasahin ka mo maagi dyan, diversion, magsaysay, o diretso ka mo dyan sa may panganiban? Ate Glenn? Iling-ilingon niya ang sitwasyon kung saan pwede. Pero ang target niya to Peña Francia. Sa kuyan. Sa Starting point. Pagpuon. Starting point ika. Starting point. Iyo nga ni, sa Rondang JV tani nahabol niya to, maaaring igwa pa kan signal. Pero Correct. tiba dahil man magkaigwa ng signal jam. Sana nga. At may mga barbareta na dahil magkakaigwa ng signal jam, mas maray nga ni. Pero kung igwa, siyempre mapapalaban kaya nito mga may darang over ang mga pagkariban niya to na iyaw na ngunyan. Digdi sa Ciudad Canaga. Okay, iyaw na gayo tabi. Digdi sa kuyan boundary. Ka Rondang JV. And sa presente, yan naman po ang medyo abalang mga lulunadan
yaon digdi po sa parteng ini palaugon po sa syudad po Canaga. Kaya bintay kay itong mga nagbibiyahe na amay. Mararahingon yan, traslasyon, pero pag-abot kan na Sabado sa outrong fluvial. semana, Oo. sa fluvial, ay mas grabehan ko yan. Kaya volume kan mga lulunadan na maruso sa syudad Canaga para po sa pagsakoy. Kamustaan ko yan? Pinag, Kamusta tabi karon dang Ate Glenn an augmentation force na sabi gawanin mga pinagdagdag na augmentation force ang Philippine National Police sinibapang mga lalo sa mga sa barangay, mga tanod. Yan ang mga pinagkuruanin daan na augment gikan sa manlain-lain na municipal police station, gikan nga ni sa Iriga, may mga augments na hali dyan. And siring man itong mga banuaan, mga MPS, and itong hali mismo sa PRO 5, Rondang JB, bako lang yan. Sa lado man kan Philippine Army, Guasinda, ramtaman yan na taon-taon na okuparsinda. Ini pong persa kan Philippine Army, digdi po sa 9th ID Spare Division. So, yan ang dayo kami, digdi po sa Ciudad Canaga. May mga portion na traffic, may mga portion na maluwag. Ngunyan, maluwag-luwag. Ayaon sa inutan mi ang sarong pampaserong jeepney, yaon man sa parteng likudan na sarong pribadong behikulo. Mayo kang nahiling. Itong mga kamagen. Mayo kang nahiling karon dang Ate Glenn na pareho mo siklista na nalabusan mo diyan pasiring Naga City, mga grupo-grupo yan. Negative pa, pero saro yan sa pinag-aantisiparan niya to na mahiling. Kadakol kayan, minsan mga siklista, Mga motor. mga rider, Correct. mga hali pa yan sa mga konsensya na lugar. Pinag-approbit siya rin naman na aktibidad, nagdadayo dito po sa Ciudad Canaga. Ano ba man kayo, nag-aagi lang digdita, may mga destination talaga sinda, konsensya na mga pasiring. Correct. Mga hali pa sa ibang lugar. Maray kaya And, maray sa- kaya an na bisikleta ta madaling makalusot dahil mata-traffic. Pero Mapagal. grabe man na kuyan, enerhiyan kay tuwan kan sarong biker. Imagine may distance ba yan? Correct. Maray kung kiri ka na buwala nga kung ani warang problema sa kuya, pero kung medyo harayon na mas madistansya, medyo mapagal na yan kakapidal, JV. Maray-ray tayo itong motor, kaya dako lang nagagamit kan motorsiklo pa madaling may lusot, lalo na kung traffic. Kung mga nakapundan mga four wheels, ang motor baga madaling may lusot. Pero may nasabatan kami sa rong biker. So yan ang sitwasyon. Yan na po, digdi sa parte kan na PPO sa Ciudad Canaga. Si PD, kan sarungal daw, nagpapot din na press conference. Kaya lang, di ako nakatinder, may hearing man kita na tinderan dyan sa Ciudad Canaga. Atender ako pa mas importante ito niya. Ako PD, delikado pag di ako makatinder, baka i-contempt kita kan korte. So, yan nag-ayo digdi sa PPO. Yaon amigo sa seguridad, JB, para po digdi sa okasyon, lugod maraming mga untoward incident na may record. Maging solemn nilang ang gigibo na prosesyon at siya na hapon. Day man pala itong ibang mga nagboboya o kaya mga devotees. Hoy, bawal ngunyan. Bawal ngunyan. Bawal ngunyan magboya na sa mga kuyan, mga nakainom nin arak tabi karon dang Glenn. Yan nanday niya to masasabi sa panahon na nahiling pa yan taon-taon na pwera kan pandemya na nagpundo yan. Dahil nawawaran mga nakainom pa, resound man. Tapos mapaparong mo talaga ka Randall Chavian, mga nakainom minarak. Pagaro, ang sabi nila, yan ang sila nagiging kusog. Duman sa pagboya, kanandas. Pero ang nalit ko yan ngunyan, ang bintay ngunyan, bako naman araw kayo ito, na talagang buburuligan itong andas. Ngunyan baga may gulong na yan, inaantabayanan nilang. Nagiging bintay, taday na masyadong naabala. Ini pong andas, kan Divino Rostro, asin ni Berhen de Peñafan, siya igwa na yan in gulong, nakalunad na lang itong imahin. And pag-antabayanan na lang yan, kahit itong mga
nanunungdan. Kaya medyo nagiging makaskas ang prosesyon. So, yaon ang gayo pa kuya na kami, haramina, digdi sa kuyan. Ano nga po kayo ni? Digdi nga sa may simbahan sa kanto, Rondang TV. Yan ang sinasabi dyan sa may rotonda, sa may paikot baga dyan. Immaculate, rotonda. kung di ko nasasala, Immaculate Conception yan? Mabasa mo ba Iyo, yan? digdi sa right side. So may paikot baga dyan. So, pwede man na magano dyan. Ay, lingon niya ang sitwasyon. At sabi ko nga ni, may mga road closure na po sa bagong alas 8 nin aga. Kada kay gwapo ni na prosesyon na amay. Hasta nini, ngunyan na hapon and banggi. Sigurado at Kaya yan, naman sa mga... at yan tabi, karon tang Glenn, yaon sa imong aksyon kung ika ma-steady dyan sa starting point kan translasyon, tamang-tama akong naka-angkor at yan alas 2, yaon sa imong aksyon at yan. Yung ina-anticiparan niya to ang pag-signal jam, JB. Correct. Mientras na wara pa nin signal jam kung igwaman, kung day mangyayari yan, salamat nga ni para dagos-dagos na pagpaabot nga to kan informasyon sa pagitukan sa tuya pong gadget. Siguro pero kung sakali na mawara. An signal jam siguro, kung magkaigwaman at yan in signal jam, ang nakalabaan kan Piña Francia Avenue going to Elias Angeles hanggang sa Naga City Metropolitan Cathedral man sana. Pero sa iba garo dahil man puputulan in signal. So harayo dyan sa agian kan translasyon. So mga, dahil nga ito masiguro, may mga nakaaging taon kayo ito, na maski harayo na duman sa pinaka-sentro kan okasyon, kan aktibidad, wala pa kan signal. Pag sinabing signal jam, gabos kan lugar sa Naga, wala talaga kan signal. Kawasa. Kaya siguro ngunyan, kung may mga portion lang, tibad may mga portion lang na igwa. Halimbawa, duman mismo sa isinidad kan prosesyon, Piña Francia Avenue. Papalusok ng signal. Sa bagay, totoo yan. Maraming pa yan. Kung ang tower kaya, dyan halimbawa, dyan sa may party kan Piña Francia Avenue, may tower and cellphone. Kung mag-signal jam, syempre, so nasasakupan kan signal na yan, ay mayo man talagang signal duman. Abot yan dyan sa may party kang Magsaysay Avenue, sa Dayangdang Street, kung ang signal hali duman sa may Piña Francia, talagang wala yan. Yung ni, dako lang kapasalamatan niya to kung dayan mangyari, takan nakaginganing itong huri niya tong coverage kaya na kuya na, pandemic na pero limitado na si mga hero kan na mga prosesyon, haros mga imahe na lang nga ni itong kabali, dahil na po si mga tao. Kuya, dahil man baga nagpara si signal, pero ngunyan, obserbaran niya to. Okay, sige. Nagbalik na po. Ate Glenn, na sa tuya pong panahon. babayaan ta ka muna dyan at yan, siguradong mabelta ka ta si Diggs Martinez Jr., si Karondang Diggs, may report man kung anong situation ng report yan. Okay, nagayo ako digdi sa tangod. Digdi sa Rotonda, Rondang TV. Okay. Pilgrim City of Naga. So, duman po sa mga mapasiring igdi, maglikay, and pasiguro, kung pwede, magbalon po rin tubig, yan ang sa tuyang kusog para po sa ngunyan at mainit po ang kamugtakan kan panahon. Digdi sa Siyudad Canaga. Uy, makulor, ini po mga banderitas. Digdi sa Siyudad Canaga, along Magsaysay ini. So, yan, makulor ang banderitas digdi sa parting ini. Okay. Gikan sa location, TV, para po sa okasyon, ngunyan na aldaw, translasyon, procession, Glenda Biaris reporting. Thank you very much kay Karondang Glenda Biares. Report! Abada mga dugang si Karondang Diggs Martinez Jr. Diggs, kung nasa monitoring ka, paki-contact na sana po tabi Diggs. Tanganing makalaog ka sa imong ipapabot na report ngunyan pagkaaga digdi sa laogan sa tuyang programa. Abada mga dugang balikan niya to si Karondang Diggs Martinez Jr. And Radyo Ronda DZKI Special Coverage. Karondang Diggs, maray na pag-aga, please come in. Good morning, Kuya JB.
Good morning. Digdi sa atubangan kan Carmen Hotel na kung saan siguro nataran yato ang mga pangyayari digdi. Saan na Wala lugar naman yan? kasi- Saan na lugar tabi yan na location mo? Saan na lugar dyan? Ay daw pwede sa sa Carmen Hotel, atubangan sa may Piña Francia Avenue. Piña Francia. Araw kayo ni tabi, Diggs, kung nasa monitoring ka, ta si karundang Glenda, pasiring dyan sa may Piña Francia Avenue, gustong sabihin, yan ang starting point. Siguro, duman ka ma-steady sa may party kang, sa may party kang plaza, at patuya-tuy po yan, malibot pa po yan, abot duman sa may party kang kuyan, kang mall. Ito bagang ko yan, market dyan sa Naga City. Pasiring yan duman. Tanganing at least medyo may distansya sa indong lugar tabi. Karon ng Diggs, copy? Ano kay GB, baga so starting point baga sa may Piña Francia. Correct. Drive, Oo, baga. correct. Oo, pasiring kasi Ako, duman. Pasiring kasi duman si Glenda Capalos Biares, si Ate Glenda, pasiring duman sa starting point sa Piña Francia Shrine. And siguro pwede dyan sa may tahaw kan agihan kan prosesyon. Ini bagang araw mo so San Francisco Church, pasiring duman sa may parting ito, abot duman sa may market. And then pag abot market, itong Elias Angeles Street going to Cathedral, siguro si kasamang Philip naman duman. Tanganing medyo may kuyan an sa indong lugar dyan. Karon na. Ayan ako din baga sa sa may Carmen Hotel. Oh, sige. Sa may Piña Francia Avenue. Di baga ako sa sa water station na handog kan Ateneo Dinaga University Student Council. Sige. Ayo di baga miyembro man ako kan Student Council ni. Asa ko niya na tinunotaran ko ining mga pangyayari digdi. Kaso bago pa na paigda ko sa sa Piña Francia Avenue, sa may Carmen Hotel. Sarado na po ining Piña Francia Avenue. Pagpundig di sa atubangan baga kan San Francisco Church. Tapos sa may gilid baga pwede kan ining hotel digdi, ining Crown Park Hotel. Okay. Maduman man sa tapos nagduman man ako sa may Cathedral Casubago. Sarado na po sa atubangan kan Universidad de Santa Isabel, pati sa interong General Elias Street. Sarado na po. Hindi na po nagpapaagi ng mga sasakyan. Yung mga sasakyan ko, JB, kung maigdi sa may parting magsaysay, maagi na lang po yan sa Bloomingtree Street. Sa bago, hala ko sa Bloomingtree Street, nang maray ko, JB. Ako kaya Malinig na. Malinig. Ng auto. Kadakol ng auto. Ini Blooming Street tabi Diggs, diretso yan pasiring duman sa may party kang Dayangdang Street. Pasiring ko pasiring sa Dayangdang Street. Correct. Duwas na kayan duman sa may Basilica. Sa may Basilica. Correct. Duman sa arong ni dating gobernador Luis Villafuerte Sr. Okay, correct, tama. Yung Kuya JB Casubago, ako dyan sa may katis, naghiling-hiling ako. Okay naman, preparado naman ang nasambitan ng lugar na ikabantayin ng mga ROTC unit. Duman sa may gate bagat, pero nagpapalog pa man Kuya JB ng mga tao duman. Tapos digdi sa may Elias Angeles Street, yung yan, sarado na din nagpapagi ng mga auto. Tapos may mga buburuktak na ng mga mga water station, mga first aid kit, ay mga first aid station halin sa online na grupo. Hindi sa Ciudad Naga. Tapos, Kuya JB, tangon yan, may mga nahiling na makitang mga estudyante na naglalarakaw, garo marating din ni kan prosesyon sa kan mga estudyante, mga organisasyones, mga ahensya ng gobyerno, at iba-iba pang mga grupo dito sa Ciudad Naga na kung saan mapo ni at yan na alas 12 in pagkaunto. May nakuha kita Kuya JB nga bareta, na sabi digdi, na signal interruption garo mangyayari at yan na alas 12 in pagkaunto. Abot alas 7 in pagkabanggi. May nagano kaya digdi sa ko Kuya JB na message. Basahan ko Kuya JB kung anong Sige na. Sabi digdi, urgent notice. Please be advised that today, the mobile
network signal will be temporarily unavailable for security reasons. This interruption will begin at 12 o'clock p.m. and is expected to last until 7 o'clock p.m. To Okay. ensure uninterrupted communication and completion of any related transaction, please make sure to finalize all necessary calls, messages, and online activities before 12 noon. Kaya sa mga ano dito dyan, sa mga may mga transaction baga sa online, tapos sa mga may kukuntakon, kaya ang gibunin da bago mag alas 12, magibon na dapat tindayan. Dayman Tapos, sinabi, karundang digs, dayman sinabi sa information kung sain lang na mga lugar na pwedeng magkaigwa ng jam signal dyan sa Naga? Mayo pong sinabi, Kuya JB. Mayo pong sinabi, Kuya JB, kung sa inyong lokasyon. Baka maaaring ka na nakaaging 2016 na kung sa intiro bagang Naga, pinag-signal jam o pundo ang signal kan mga mobile network digdi sa siyudad ng Naga. Pero arat yan, Kuya JB, ano taran niya to kung mangyayari talaga ini o dahil na pagagad ko nga ni kung sa impormasyon ni Hali. Pero maray na ining nagpainot na kitang may Correct. signal jam kakaning si mga tao marama na ninda o ma-anticipate na ninda na pwedeng magka-signal jam at siya na alas 12 ng Ang paguna ko, pagkabanggi. karundang digs, ang paguna ko, naka-registered na ang mga SIM card. Saro yan sa mga rason, kung may maggamit man din SIM card na igwang gigibon na sala, matitrace yan kan mga telcos o kaya kan NTC. O pero ngunyan, dawa registered na ang SIM card, may signal dyan pa man giraray palan. Iyo pwede, maski may SIM registration na may magkakagawa pa na ng signal jam pa ang mga SIM card baga nagagamit ng signal halos sa mga telcos. Kasi mga telcos pwede pa nang magpapundokan sa indang mga signal. Pasiguro. Pero pa kayo pwede may nakuha pa kita digding notice halos digdi sa Naga City Government official page na kung saan pinagpapawal po mga drone. So mga drone baga So na- papalupad-lupad yan. Apwera na kung ang mga drone na ini, igwang permiso halis sa syudad. Sabi digdingan sa notice, only city authorized drone operators are allowed to cover the translation profession. Flying of personal drones surrounding the Peña Francis Shrine, the Naga Metropolitan Cathedral, and along the procession road is not allowed as not to cause any more distraction to the sacred mass. Okay. Sige. Yan muna Kuya DB ang nakuha niya to digdi sa sa kuwang location digdi sa Peña Francia Avenue. Naranikan Arcobispado ini si Karundang Diggs Martinez Jr. Mabalik ako arat ko DB reporting. RPN Radyo Ronda DZKI Special Coverage. Thank you very much kay Karundang Diggs Martinez Jr. Yaon naman sa may partikan anong street to? Harani naman sa may Ateneo. Yaon kaya sinda duman. Pero siguro at yan, kung igwaman na tabing sa mga pag-iriban niya to, kung totoo man na magkagawa ng signal jam, I know na si Ate Glenda, kuyan, cellphone ang ginagamit niya dahil siya makaka-report pag yaon duman sa may partikang starting point sa Peña Francis Shrine. Siguro ang mga pag-iribata, si Karundang Diggs and Karundang Philip, may mga available kamong mga gadget pa dyan. Siguro anduyugan ta na sana duman sa may pagpoon kang traslasyon sa may party kang Peña Francia Avenue, and so iba siguro duman naman sa may sentro kang Naga City. Pero sana dahil po magkaigwanin signal jam at yan tanganing at least malinaw, dagos-dagos and malinaw na special coverage kan RPN DCKI mga tugang. Kami po mabelda sa iba pang mga impormasyon at yan sana pakatapos kan mga pagirumdum. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit kay may mangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ansamong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua
Nabwa, Camarines Sur. Asin huyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Event Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City. Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabwa, Camarines Sur. Montessori Children, House of Learning Incorporated, Nabwa Campus, care of Leia N. Romero, the principal. San Esteban, Nabwa, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Nueme Marpuri, School Directress. Plopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala. Zone 1, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago. Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, beyaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Patrona del Bicol, gran madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. A huge shout out to the dance community in Bicol region. The biggest and the grandest dance class, Fever, is now here in Bicol. Catch the Bailey Bicol 2023 Street Foundation and Choreography class by none other than Metro Manila's top choreographers. Coach Jigoro Gragasin of Tere and Legit Status back-to-back with Coach Adam Alonso of TPM, both classes for only 450 pesos for early registration and 550 pesos for walk-in participants. Classes schedule September 16, 2023 at 2 p.m. to 7 p.m. Legazpi City, September 17, 2023 at 1 p.m. to 5 p.m. CSPC Auditorium, Nabwa, Camarines Sur, September 17, 2023 at 4 p.m. to 9 p.m. Naga City. This is brought to you by the Moving Style Dance Company in partnership with the Naga City Dance Life, Nabwa Dance Academy, CSPC Performing Arts, Level Up Performing Arts Studio, G-Style Dance Company, and GRD Dancers and Just Mix Dancers. Come one, come all, let us learn and enjoy the beauty and culture of hip-hop. For more details, please follow and like the Movement Style Dance Company official page, and you may contact Mr. Rodrigo C. Salando Jr. via CP number 0947-850-8966. Bueno, matugang oras na kunyan. Ikuha na kita nin 3 minutos na pasado alas 10 ni na pag-aga. Balik kita digdi sa tuyang programa kunyan. Ini po ang Bicol Connection. Abot po kita ng 11 o'clock ni na pag-aga mga tugang sa mga informasyon. Lalo na po ang mga pag-iriban niya to dyan sa Redganaga. Nagpapaabot po kan sa indang situationer report. Situationer. And connection kan gigibon Piña Francia Fiesta. Bagong Piña Francia Fiesta. Piña Francia Traslasyon. At yan pagkahapon magatugang. Dyan po sa
Ayan, dyan po sa Ciudad Canaga. Sabi mo na po si mga lugar na talagang bawal, as in si mga lugar na gagarahiyan kan sa inyong mga bihikulo. Ayan po ang mga ipinabot kan Ciudad Canaga. Lalo na po sa lado ni Mayor Son Legacion kan Ciudad Canaga, mga tugang. Ay, maray na pag-aaga sa gabos na mga nag-aantabay, digdi po sa duyang programa ngunyan. Digdi sa RPN DCKI. Maray na pag-aaga kay Ricky Ontalan Riboya. Saka si Chief Abby Lindon. Yan. And si RS Russell Celos. Binaligtad sa pangaran. Maray na pagkaaga sa imo. And welcome sa mga nabukas pa sa nakan sa indang mga transistor radio. Yaon po kami sa 1332 sapitan kan sa indang mga transistor radio. Halos mga dugang namamatayan tanaan na espiritu kan Christmas kapag abot kan beer month Christmas na ngayon. Pero ansaro mga dugang sa mga grabing ngunyan na namamatayan kan sa tuyang mga kababayan, ini pong palataw na presyo, grabing presyo, partikularmente kan ibang panginot na mga barakalon. Like for example kan bagas. Grabe po ngunyan mga tugang. Ini pong presyo kan bagas dawangan yan sa tuyang gobyerno nagpaluwas kan ninsarong Executive Order number 39 para po mag-igwanin mag-igwa po nin rice ceiling sa mga negosyante mga tugang. So lalo na sa mga willed mill rice, mga tugang na inaapod. Arin pa. Sa iba pang mga ani ba nga ni, ang presyo mga tugang, medyo kuyan. Medyo may 50, may 48. Pero sa price ceiling mga tugang na pinagbubot kan Executive Order number 39 from 41 to 45 41 to 45 per kilo ang pinagbubot. Kundi kadakol bagang nagkiraad mga tugang digdi po sa bagay na ini. Pierdi man po ngayon kami kan sa muyang pagnegosyo. Nagwanganing nagtaram na kung narog nga kay ni, mas maray pa ngayang magturog na sa nangaya ko. Duman sarong, mauli na sa nangaya ko duman sa muyang lugar. Magturog. O di sige. Maayman problema kung ika magturog na sana. Kaman ang malilintikan ka na sa indong buhay. Okay lang siguro na makadilin siya nindit. Bako man so grabe. Na makairak-hirak digdi. Ini pong mga ordinaryong mga Pilipino na dit man sanaan income, lalo na sa mga probinsya, dit man sanaan income, alagad ang barakalon sobra. O igwa nga ning 50 pesos, igwang 54, so inaapod na maalsa nga niya, 54, So, milled rice ngayon, 41 pesos. So, milled rice, 45 pesos. So, yan po ang price ceiling mga tugang. Kaya, grabe po. Gawaning nagluwas na bareta na mas mahal pa mga tugang ang kamatis kaysa tilapia.
Nag-loss na bareta na pati nga kamatis, mahal. Grabe. Ang rason, perming huli kan palataw-palataw man na presyo kan produktong petrolyo ngunya ng mga panahon. Kaya ang nangyari, dahil sa unprecedented, yung duman sa Indonesia sa pagatindir kan 43rd ASEAN Summit duman sa Jakarta, Indonesia mga tuga. Nagipag-ulay ang presidente sa nasyon kan Vietnam. Inulit garo 5-year rice importation arrangement kan Vietnam asin kan Pilipinas mga tugang ta makakatabang ini sa pagpakusog kan supply kan bagas. Asin presyo po digdi sa nasyon kan Pilipinas. Sa tahaw kan presenting pabago-bago supply kan nasabi ng produkto. Kasi Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh nagagawa po siya nin bilateral meeting kay Presidente Marcos. Asin nagyabilog po kan ninapod na nagmukna sindan in 5-year rice supply agreement. Dapat po digdi sa Vietnam exporting rice sa Pilipinas. Nagkagawa sindan in bilateral meeting sa sideline kan 43rd ASEAN Summit duman sa Jakarta, Indonesia. Sabi ni Pham, I would suggest niya that the Ministries of Trade and Agriculture of the two countries matrabaho ngaya tanganing magkaigwanin mapakaray ngayaan na 5-year agreement on supply kan rice. Ini po ang sabi ni Pham. Siya po ang Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh. Nagiramduman nindo ang istorya kan China mga tugang kan mga panahon. Panahon pa ini kan Viet Cong. Nagkigwa sinda nin giyera kay ito. Binurubok-bok sinda kan mga soldados kan Amerika. And ang Vietnam man kadto suportado man, nasa likodan man ang USSR kay ito mga tugang. Grabing sobrang pagtios kan nasyon kan Vietnam kan mga panahon. Alagad, so gobyerno kadto kan Vietnam, dinaog kan gobyerno ng ini. Kadto, so panlaban kan gobyerno ini, so Viet Cong. Dinaog so gobyerno kadto kan Vietnam na kaalyado kan ibang mga darakulang dambuhalang nasyon mga tugang. Grabing pagtios kan panahon. Kaya nagkikwanin na giyera ang Vietnam kadto kontra duman sa gobyerno na nagpapasasa sa kayamanan kan Vietnam, nakasurugan mga dambuhalang nasyon mga tugang. Ngunyan, nagkaigwanin bagong gobyerno ang Vietnam, luhay-luhay, pinakaray kan gobyerno kan Vietnam mga tugang. Takan mga panahon nga ni, so mga Vietnamese, nag-aadal pa, digdi sa UP Los Baños, kung paano magtanom nin paroy, paano about sa agricultural product mga tugang. Pero ngunyan, garo nabaliktad na. Kita na so nagtataon nin matitibay, maray na mga idea kung paano magtanom nin paroy. Sa mga Vietnamese kedto na nag-aaradal digdi. Pero ngunyan, ang nangyari, baliktad na. Ang Pilipinas, yun na nag-i-import nin bagas duman sa Vietnam. So, tios na nasyon, napakarahay sa paggugobyerno, dinaog so mga dambuhalang nasyon na maglaog sa inda, malangon yan, ang Vietnam mga tugang nag-i-export na po nin lalo na sa bagas. Kitang pinag-adalan ninda kan panahon, kita na ang nagbabakal nin bagas duman sa mga naging estudyante kan Pilipinas. Iyan po ang makatertresting pangyayari kung iisipon na marahay mga tugang. Po napakaray kan mga nagsunod na gobyerno kung paano mapapakaray ang nasyon kan Pilipinas. Hanggang sa nagkalitsye-litsye, nagtios, hanggang sa nagmahal. Nakita po nagdidepende sa pagmahal sa international market. Na siyempre, miyembros kita kan mga United Nation, mga kasurugan, mga dambuhalang nasyon.
Ngunyan, anong nangyari sa tuya mga tugang? Dahil lang maanggot sa kuya, so iba taba ka sabi yun, ika ngaya, kontra ka ngaya sa mga darakulang nasyon nagsusurog sa Pilipinas. Dahil man, kundi iniisip na sa naman ang mga nangyayari mga tugang. Ihemplo na sa nan Vietnam mga tugang. Sinda mismo ang nagpapakaray kan sinda paggobyerno dahil sinda nag-entertain in pakikiram kan mga darakulang nasyon. Ano na ngunyan, mayaman ang Vietnam, mala kadakol na po kan mga nag-abroad na mga Pilipinong nagtatrabaho sa Vietnam. Ang Pilipinas, ano na, puro na sa nabaga-digdi pogo. Nako. Kaya digdi sa bagay nining Vietnam exporting rice to the Philippines, sinda po mga tugang pinag-aayos kan duwang leader kan nasyon. Si Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh and si President Ferdinand Marcos Jr. Saro pa kaya sa mga rason digdi sa satuya sa nasyon kan Pilipinas, tano ta kulang na an bagas digdi sa Pilipinas, kinukulang na kita dahil sa mga imported na mga abono pa nakakamahal, mahal ang binabakal kan mga saradit na paraoma. Kaya kulang, babakalon ang bagas, ang mga inani barato. Saro pa yan. And sa mga agricultural land mga tugang kan Pilipinas na mahiwas po kan mga panahon, unang-una nagdadakol ang tao digdi sa Pilipinas, dahil po nakokontrol ang pagdakol kan mga tao digdi sa Pilipinas mga tugang. Dahil po nakokontrol. Free will ang mag-agom kung pirang aki ang gusto ninda hanggang sa 12 ng aki, sige lang. Nagdadakol hanggang sa nagdakol na maray mga tugang. Mga negosyante, so mga agricultural land na i-convert ninda sa, kung ano, pinagtutugdukan nin mga, kuyan, nin mga harong, mga pabahay, mga subdivision, kinonvert from agricultural land hanggang sa industrial land mga tugang. Na-convert na, kaya so uma ka itong pagkahiwas-hiwas kang uma. Ngunyan, digdisa na nga ni sa tuya, ilingon po nindo. So agricultural land, ang ibang agricultural land digdi sa tuya, o ngunyan, may mga subdivision na baga. Kaya nababawasan ng mga tugang sa produksyon pagabot sa mga agrikulturang produkto. Nagsasadit na sa ng mga tugang. Yan po ang nasaro pa kung taano ta kinukulang na kita nin bagas digdi sa Pilipinas. Saro pa dahil man sa gobyerno niya to na data maintindihan minsan, kadakol man kan mga habong makitkit na mga nagtatrabaho sa gobyerno, opisyales, ninhulita, sinda na sa naman ang nagkakamal kan kwarta kan nasyon kan Pilipinas. Ayan, makahirak-hirak digdi kita, ako, kitang mga terios mga tugang na mga namamanwa na Pilipino. Nagsusunod kita sa dikta kan mga dambuhalang negosyante sa ibang nasyon. Nilingon nindo, kung anong problema halimbawa sa ibang nasyon, sa Amerika o kung sain na nasyon, may problema, mahiro ang presyo kan gasolina. O masunod ang Pilipinas sa presyuhan kan gasolina sa ibang nasyon. Taigwa nga yanin, kaya nga yan, nag-igwa nin problema duman sa nasyon, kulang nga yan supply kan gasolina. Kaya digdi, dahil sa paglangkaw kan presyo kan krudo mga tugang na ginagamit niya to digdi sa nasyon kan Pilipinas, nagmamahal man ang mga produkto. Ano man nga nagmamahal ang produkto, kawasa, takon mabakal duman sa bagyo nin mga gugulayon, magamit nin auto, gasolina bagaan ko yan, ang ginagamit, ang dumalagan, makargahan nin produkto, dadaron sa Metro Manila. Sarong kilo ngaya ka na mustasa duman sa Bagyo, 13 pesos. Sana, ang kilo. Pero pagabot dyan sa Manila, dahil sa mahal ngayaan gasolina sa pagbiyahe, igwanin mga pakimkim duman sa inaagihan na mga highway, nagbabayad si mga driver kung ano-ano. Kaya pag-abot sa Manila, so 13 pesos na mustasa, halimbawa lang ha, 13 pesos na mustasang kan kilo duman sa Baguio, pag-abot nga sa Manila, pirang
Pera na ngayon presyo kan kilo, labi ng sanggatoso. Imagine that. Ay, Irakman kan mga Pilipino. Digdi sa bagas, nako, grabe. Dawa si Marcos kaito kan durante kan karampanyahan na ibuyagyag niya na gusto niyang magkagawanin 20 pesos kilo kan bagas. Di po yan mangyayari, dawa anong gibuhon. Kaan NFA nga ningon niya, nagpapabakal nin bagas sa 1 kilo, 27 pesos. So, di iba ko bagang 20. Pero at least medyo hababa mga tugang. May inabutan pa kita. Igwapa nga ningon yan. Diyan sa Moya, igwapa nin 38 ang kilo nin bagas. Pero medyo maloyang klase na. Kaya sa yan sa mga problema ngunyan mga tugang kan sa tuyang matawan po nin marhay na pag-administrar kan sa tuyang gobyerno mga tugang. Kadakol kan mga hoarding, kadakol kan mga nagtatago nin bagas, ha? Tuni-tuniladang bagas na itatago sa bodega kung sain-sain na mga bodega kan mga darakulang negosyante. Nagkukulang ngayon bagas, kawasa ta tinatago, gustong pamahalon ang bagas mga tugang, kaya yan ang resulta. O kadakol bagang mga nadadakopan NBI, ang Bureau of Custom na mga bodega na pano-pano nin sinakong bagas mga tugang. Ano yung taday hindi pinapaluwas sa merkado? Tinatagot ang aning pamahalon ang presyo kan bagas mga tugang. Kaya ang malilintikan kita pong mga ordinaryong mga namamanwaan. Sakit talaga kan kung arog kayo niyan mangyayari di sa tuya mga tugang. Kaya aber daw, ini pong gigibunan naman kan na Pilipinas and Vietnam na 5 years. 5 years na supply agreement kan Vietnam as in Pilipinas. Hilingon niya to ini kung ano man ang gad. Kung nagdakulan supply kan baga sa Pilipinas, dahil na mahiroan presyohan sa merkado o mahiro pagiraray, mataas pagiraray. Kaya minsan, kaya itong nagtaramduman sa television, pinapababa ngayon kan gobyerno, ngayong price ceiling. Kami man ngayon negosyante ang nalilintikan, maray pa nga kini, magpuli duman sa probinsya, magturog na lang ako. Nya, sige na, magturog ka na lang duman, magturog ka na lang, dahil ka na magnegosyo, aber na kung ano man mangyayari sa imong pamilya. Yan mga rason, kan mga paltarason kan ibang mga Pilipino. Ginigibuan nga ninin paagit ang aning mga pakarayan, presyo kan, pero si mga iba man na negosyante, ang paltarason ang apod kayo ni. Imagine that. Naipig-interview, grabe mga yan, gobyerno ngunyan, 41, samantalang yung nagbabakal kami nin bagas, sarong sako, mahal. Totoo man talaga. Totoo man talaga, nagbabakal kamo nin mahal. Kundi ang purpose man gan gobyerno, matawan man nin nababang presyo sa mga ordinaryong namamanwaan. Tapos rarasunan mo na sana, mauli na sana ngayon ako duman sa probinsya, maturog-turog na sana ngayon ako, dahil na ako manegosyo niya, sige. Nakadakol pang gustong magnegosyo kami ni Engineer Jameson ako, manegosyoan kaming bagas. O di kami nang magsalida sa Indo. O mapabakal man kami nin 42, 43, pwede na yan. At least may 5 sentimos kang ganansya, okay na yan. Kalabanin do ang Chinese, abo ka mo sa Chinese, ang Chinese, dawa 5 sentimos, pinapakinabangan yan. Ninhulit a kwarta yan mga tugang. Kamu kaya gusto nindo, makaganansya nin dakol tulos. Ay pambihira man ka mo. Nagirumduman ko so nagpabakal nin 20 pesos na kilo dyan sa Ligaw. Negosyante to. Dako lang negosyante. Nagbabakal nin paroy. Nagmumulino nin paroy. Tanganing gibuon bagas. Ipabakal. Kan tinisting na magpabakal nin 20 pesos na kilo nin bagas. Anong sabi? Maayahay ngaya, marhay ngaya sa buot na nakakatabang ka sa mga kapwa mo Pilipinong nagtitios na nagbakal nin 20 pesos ang nakilo nin bagas. Dawa ngaya kami, pierde sa 20 pesos. Ang pinaglalabanan digdi. So, namatian ninda na karahayan. Nakatabang sa mga ordinaryong namamanwaan, lapalan ngayang rice sabot na nakatabang ka na hababa sa presyong ipinabakal mo. Dawa ngaya kami pierde, okay na ngaya to. At least,
Nakatabang kita sa mga saradit na negosyo. Hindi man na iba, grabe. Abo man lamang makatabang sa mga saradit na Pilipino, mga nagtitios na Pilipino, basta ang importante, sinda magkamal nin kwarta. Tama man, sa bagay, tama man sa indong rason na mahal talaga ngunyan ang barakalon, kaya sa mga negosyante, kaya nga nagninegosyo, tabo man niya na mapierde sinda sa kuya ninda, binubutasan, binibiliwan na kwarta. Tama man po yan. And ang problema, kita pong Pilipinas, na gagakudan kan mga dambuhalang negosyante sa ibabaw kan kinaban, sindanan nasusunod pag pinalangkawan presyo ng gasolina, mapataas man kita digdi, mapataas man kan mga panginot na barakalon, kaya kita po ang pierde po digdi, kita po ang lugi. Kaya yan mga tugang nasasakpan kita kan mga darakulang tao, negosyante sa ibabaw kan kinaban mga tugang. Kaya kita pong Pilipinas, sabi nga ni, nasa third world countries pa sa nakita, nagsusunod kita sa mga dambuhala mga tugang na mga nasyon. Kaya ang Vietnam, milingon po nindo. Nag-export nin bagas mga tugang. Ang Malaysia, Thailand, di ba? Ano nga yan Thailand rice nga yan. So mga nag-aradal digdi sa Pilipinas kan panahon, mas maurag na nanudan sa mga Pilipino, kaya marayan sa indang ginibo duman sa indang nasyon. Kung sa ko yan, kita sumaestro. Kita sa mga teacher, kan mga pagtarid niya itong nasyon, kan mag-eskwela po dyan sa Los Baños, sa Laguna, sa UP Los Baños, mga duga. Kita sa teacher, nagtitiyos na ngunyan, tapos mga estudyante, matibay na. Ay, nako talaga. Ikaw kitang commercial ngunyan? Pabal tayo mga tugang sa iba pa mga impormasyon at yan, pagkatapos kan mga pagirumdom. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 10:27. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology,
They also have TESDA registered programs, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program, Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the registrar or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigurar na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kundunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyo. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas. Kaya naman, araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Factor, bangong gumaga-bloom. Charm Factor, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot.
Charm Factor, bangong bumababloom. Charm Factor, dami may bangon sa tibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered: Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carry. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16
hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Sandout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Millionario. M. Lulier Mega Millionario. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 series of 2023. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parent Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigara GECS or www.facebook.com. The Sigara Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Oh no!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon maning pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa uyang sabiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Siring man, bot nyamong pasalamatan ang mga major sponsors kan Peña Francia Celebration 2023. Romars International Gases Corporation, exclusive distributor of Mars Flame LPG cooking gas refilling plant located at Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur, owned and managed by VP Director Elmer Sapugay and Charlie Sapugay. Honorable Mayor Rex Cuba Oliva, LGU Irigas City, Olympio C. Nivalio, Custom Broker, Unit 206-C, Regina Building 410, Escolta, Manila, Miss Betsy O. Odavar, Santa Elena Baras, Nabwa, Camarines Sur, Mayor Jeffrey S. Besenio, Baao, Camarines Sur. Uyaman ang mga minor sponsors. Kanamo Local Food and Beverage House, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Engineer Jonel Feliciano Jr. and family, Springfield Subdivision, San Roque, Irigas City. Engineer Ariel O. Soriano, San Miguel, Irigas City. 18 Reyes Salon, San Roque, Irigas City. Father Dan Aguilar, Paris Priest, Our Lady of Fatima, San Isidro, Irigas City. Dr. Lisette Tulete Chuan and Mrs. Perlita Tulete Chuan, Topasugod, Nabwa, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Jenny O.K., Irigas City. Honorable Nestor Andalis and family, Barangay Kagawad, San Agustin, Irigas City. Architect Lito Florese and family, San Antonio Ogbon, Nabwa, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry Botor, San Francisco, Irigas City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Irigas City. Honorable Eton Paro Balibar, Councilor Bula, Camarines Sur, and Dingdong Antioquia Balyebar, Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Honorable Ray P. Lacoste and family, Municipal Mayor, Buhi, Camarines Sur. Barangay Kagawad, Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Christine O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Past Faithful Navigator, care of George Lapat, Metrocore Subdivision, Las Piñas City. Past District Deputy Eli Pasis, number 28, Mercury Atlas, Monwalk, Las Piñas City. Sa Indo Pagabos, Dios Mabalos. Ang mga minasunod na sponsor, nagpapaabot man, ninpa sa salamat sa selebrasyon kan kafiestahan ina, patron kan kabikolan. Uya, ang samuyang mga sponsors. Mrs. Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Mama's Cafeteria, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, Highway 1, San Nicolas, Irigas City. Nelita Marmol Gregorio and family, Carcidona Street,
San Isidro, Iriga City. Honorable Gigi Vargas, City Councilor, Iriga City. Honorable Jose Bagayawa, Punong Barangay, Francia, Iriga City. Oralio's Funeral Homes, care of Jose Manrique, Oralio and Family, Proprietor, San Isidro, Iriga City. Maria Leonora Casiao, Peria Bras, Springfield, San Miguel, Iriga City. Salcedo Gravel and Sand, care of Cesar Atas, Salcedo, San Vicente Sur, Iriga City. Fish Vendors and Buracan Sariles, Jane Vera and Family, Proprietor, Manager, San Francisco, Iriga City. Grace Ibariento Sanao, Corporate Executive Officer 2, SSS Iriga City Branch, Iriga City. Engineer Hilario Gorgonya, Acting Head, Rinconada Integrated Irrigated System, NIA, Santa Elena, Iriga City. Honorable Ben Blanquera, Municipal Councilor Baao, Camarines Sur. Honorable Cherry Sapugay, Municipal Councilor Baao, Camarines Sur. Barangay Kagawad, Maricris Nene Ablan, San Jose, Baao, Camarines Sur. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Office, Ligao City, Albay. Knocking Pool Water Refilling Station in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Owned and managed by Annie and Rolly Bagaporo. Sa Saindo Pagabos, Diyos Mabalos. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Okay, mga dugang 10 minutes na sana bago mag 11 o'clock nin pag-aga. Abot po kitang 11 o'clock digdi sa tuyang programa. Legal Collection Program sa RPN DCKI. At yan pong mga alas 2 ni na pagkahapon, mabelta po kita abot ng alas, abot ng oras kita, alas 4? Abot alas 4, ano? Pagboon ka na traslasyon mga tugang. Kaya antabayan po yan, ano? Live coverage kan RPN DCKI. Ready na po sa mga pagriba duman sa Ciudad Canaga. Sa News Department, yawn dyan sinda karon ng Philip Barasena, Diggs Martinez Jr., si karon ng Glenda Capalos Biares, and mahabol si Cheng Si. Mapasiring daw duman sa naga si Cheng Si. Proceed na siya duman. Sana dahil magkaigwanin signal jump, ano? Duman sa Ciudad Canaga. And syempre, duman sa moyang technical department sa Naga City, si Engineer Chaboy na obra. And si Saiso, piloto niya duman. May kaibanan ka sa bagay medyo maraiso ko yan, linunadan pati ninda. And naman sa transmitter side, si Engineer Abilin Dontoralio, siya ang ma-maintain ka na sa muyang signal sa transmitter. And siyempre, kadakol pa si Jimmy Guanzon, yawn duman. And si Ricky Sagayap, yawn madigdi sa main studio sa information. Ito ay hindi abad na mga tugang, taigwa kita nin report nagugunoon hali duman sa Ciudad Canaga. Field Report! Abad niya daw si karon ng Glenda Capalos Biares. Sa Glenn, maray na udto tabi, please come in. Salamat JD, maray na pa baana ni namamatian na ang lamit kan init. Aba? Kan panahon ngunyan na pagkaldaw, grabe. Mayo kang todo ang pirang kan saldang di sa pagkikinig ang Ciudad Canaga. Mayo kang dardarang tubig diyan. Ay kadako kan mga tubig digdi sa gilid, makibong na gilid kaning tinampo, may mga nagtitinda din tubig. Sige na, wag pa siguro ka dahil baka ma-dehydrate ka. Nagpasiguro ako niya ako kasubago, palibasa, day pa ako nakakuyan, nalingawan ko na magpamahaw. Nako, dapat. Kaya pagawat ko, nagpasiguro ako, nagkakan muna ako, kanya ako makulugan sa kuyang payo. Dapat kuyan yan. Ko, dapat. Nagkapilang pala na ako kasubago, uy may nasabatan ako, padintaw ni. Isa yan. Padintaw ni. Yan ang live na live. Padintaw ni Aguilar, kumusta? Waray man. JB! Ano, kumusta? Nakakan ka!
nanabatan ko, grupo kan kabalikat Bicol, kay paano si Palintaw ni Aguilar. Maguna ako kung paano ka nang magkakan. Sige, okay, kamusta man? Sambira. Sige. Salamat sa Sir Tony Aguilar. Una ako kung kanon ka nang magkakan ni Sir Tony Aguilar, tabi Ate Glenn. Ay, yung nagpagilid lang, hindi kami mismo mga tao kainin sinampo. Kalabahan kan may Magsaysay Avenue, Naga City. Grabe, mainit talaga ang tirang kansaldang. Nahiro kan mga tao digdi, JB. Haros sarabatan, iguanin pasiring sa kasentruhan, iguanin pasiring sa Penyapan sa Swine, dyan magabapon. Yan ang nga ako digdi, naglalakaw ako. Haranina. Sabi siya na kanon at siya na pagkapon. Kada ako ka nagsisinda digdi kaya inibagang ribbon na igwa ka nakasad na Viva la Virgen. Burano ang sarap ni Ate. Gislet? Opo. Iba-ibang kulay. May fuchsia, may orange, brown, blue, green, white. May nakakadigdi Viva la Virgen. Thank you po. Yun itong pinagkakagbaga, pinag-re-ribbon niya ito sa tuyang payo. Magkag ka na dyan sa payo mo. Magbakal ka na, ikag mo na dyan sa angog mo. Ano? Bakit? Haros taon-taon may mga may nag-o-pressure sa kuya tubig. Sige na. Haros taon-taon may mga collection kita kaya na JB. Bilang pagrumdom sa selebrasyon kan kapiestahan ni Ina. Ate Glenda. Barakal ko yan. Ate Glenda, kung may mga nag-o-preser sa imong tubig dyan, dahil ka basta-basta magkuhat, baka dahil nga kami nakaka-penetrate sa signal sa tubig na sana. Maglikay. Diba, Dayman? Maglikay na lang. Yan ako nagdi sa Penyapan sa Swine. Nagpapada ko sa misa, ngunyan na pagka-uto. Yaon di nakapalibot, mga estudyante. May mga nahilingan ako gikan sa Yusang. Yaon di yan mga kapulisan para po sa pagmantini kaya nitong pastor din and pagiging smooth lang kan prosesyon at siya na pagkahapon. Sibaday manin na ano man na problema para po sa gigibo na prosesyon. Ang unya na pagkahapon, nagpapadagos, panong-pano ini pong Penyapan sa Swine para po sa misa. Ngunya na pagka-uto. Ang test ka na pagpon, kan prosesyon, solemn procession alauna, alagaran pinaka-translasyon procession, alas 3. So yan, JB ang sitwasyon. Digdi sa location ko sa mga oras na ini aber daw, silingon ko daw ining laog kay nitong Penyapan sa Swine, panong-pano kan mga nag-atendir kan misa. Ara mo, an procession, pupunan yan kay itong mga mabali, mga estudyante, mga NGO sa Sinibapa. Pero an imahen, iluluwas yan mga alas 3 na rin paghapon tabi karandang Ate Glenn. Iyo, kada ko kaya kan mga mabarali, mga kung ano-anong mga grupo, mga estudyante. An LGU Iriga baka yaon man. Organization. Baka yaon an LGU Iriga. Come again? Baka yaon man an LGU Iriga. Sigurado yan na igwang ma-participar dyan na from Iriga City, local government unit. Iyo nga naghahanap nga na ako kung pwede may makuha kita sa itong order kay ni pong magiging prosesyon ngunyan na hapon. Maraman ta kung mga kabali, mga anong eskwelahan, anong mga religious organization na nagbali na usual man po na nagpaparticipar kada taon nagwapo ang prosesyon. Okay. So haros patapos na ini pong misa digdi sa laukan na Peña Francis Swine. Digdi sa luwas may mga nagsisindikan kandila. And siyempre, yaon po ang mga nakapwesto na otoridad, ining medical team, sa grabe ang init kang panahon, kung sakali na may panluyahan po nin lawas, makatawasin kan asistensya. Delikado ini, naman po sa mga medyo
kulang sa turog, halimbawa, di man sa day masyadong nagkakaan. Kung medyo dehydrated na, grabe nilis kang panahon, kaya dapat. Okay, Viva, Divino Rostro, ang sabi kan na padi na nagmimisa ngunyan. Patapos na ang misa ngunyan pong pagka-udto. So, yan, Jaydan sitwasyon, digdi sa location, nakahanda na ining ko yan, ining anda, na sa kaadan kay ito pong imahin at yan. Digdi sa luwas, ining pong handa na. Yaw na po ang mga kapadean, nag-aarabutan na, mga seminaryan, maantabayan na niya at pagpunta ni Asyan. Alauna, ini pong pagsikad kan prosesyon, pero ang pagluwas kan imahe, at yan alas 3 na pagkahapon. Yan Jaydan sitwasyon, kadaklan din nakapayong sa mga nasasabatan ko, kadaklan nakapayong sa talagang grabe ang init kan panahon. Ining ibaman mga nakakupya, tarog sa kuya, ang payong, pagkasagsagan na kan coverage sa makakaulang ang payong, dahil pwede yan. Kaya, pasiguro na lang ako digdi sa sulot niya ito na dahil man kitatamaan masyado, kan init, kan sirang, kan saldang. Yan, Jaydan sitwasyon, di kan digdi sa kinakamagtakon ko sa mga oras na ini sa Old Shrine, sa New Francis Shrine, Naga City, para po kay El Divino Rostro and Inang Peña Francia, Glenda Diaris, reporting. RPN Radyo Ronda DZKI Special Coverage. Thank you, Rose. Thank you so much kay karundang at Glenda Capalos Biares, mga tugang. At yan, mapapalaban sin ng mga tugang digdi sa RPN DZKI sa paghatod sa Indonin mga pinaka-latest development kaan na traslasyon, prosesyon at yan na alauna nin hapon abot ng Banggi dyan po sa sentro kang Naga City. Okay, good morning kay Manay Marisa H. Mendoza. Salamat na maray. Happy listening po dyan sa indong lugar. Nasa abroad din si Manay Marisa H. Mendoza. Si Eddie Castillo, sabi niya magandang umaga po sa lahat. Sige, salamat. Si Manay Betsy Dabar dyan sa Hong Kong, sa major sponsors niya to, digdi sa Peña Francia Coverage kan RPN DZKI. Asin iba pa niya itong mga nag-aantabay, si Eddie Castillo, si Ricky Ontalan, Riboya, mga tugang. Ako po, luhay-luhay ng mapaaram mga tugang, taabot 11 lang sa ito yung programa, pero kung may magpaabot na report, arat yan, kung anong giraray niya ito yan. And mabilta ako alas 12, abot ng alauna nin hapon, sa RPN Radyo Ronda Barreta Noontime Edition. Kay banan niya ito duman sa siyudad Naga, si karondang Glenda Capalos Biares, si karondang Diggs Martinez Jr., si baba niya ito mga pag-iriba, si karondang Philip and si Cheng Si, Ratchan pa yan mga tugang. Sa technical site niya mo duman sa Naga City, si Engineer Chaboy na Obra. And of course, sa main control, si Engineer Jameson Noco and si Ricky Sagayap sa information, si Engineer Abilin Dontoralio duman sa transmitter side and Jimmy Guanson. Ako pa sa indong amigos sa radyo, ini po si JB June Verdiflor. Salamat po kan sa indong pagantabay. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Thank you!